Elle pensait être seule dans son bain quand un bruit discret se fit entendre au plafond. Elle leva les yeux, ne vit rien, mais à travers une fissure dans le plafond, une silhouette observait chacun de ses mouvements. 3 heures plus tôt, Gérald et Ciri avaient été pris dans une tempête de neige. Ils cherchaient refuge dans le manoir d'un ancien ami, un homme nommé Nivellen. Mais lorsque la porte s'ouvrit, ce n'était pas un homme qui se tenait là, mais une créature massive aux défenses et recouverte de fourrure. Pourtant, Gérald reconnut aussitôt sa voix. Après un court moment de malaise, Nivellen les accueillit chaleureusement. Il alluma le feu par magie, leur servit du vin et remplit la pièce de nourriture. Mais derrière son sourire apparent, Gérald sentit quelque chose de sombre. Plus tard dans la soirée, Nivellen avoua son secret. Des années auparavant, lui et un groupe de voleurs avaient détruit un temple, et la prêtresse les avait maudits. « Le sang et l'amour », avait-elle dit avant de le transformer en monstre. Avant que Gérald ne puisse poser davantage de questions, un bruit étrange résonna depuis le toit. Nivellen écarta le sujet en affirmant que ce n'était qu'un animal qu'il gardait, mais son regard trahissait un autre mensonge. Pendant ce temps, à l'étage, Ciri dormait lorsqu'une silhouette sortie de l'ombre apparut à son chevet. Une femme pâle vêtue de blanc essuya doucement une larme de son visage et murmura « Je m'appelle Verena. Je suis l'amie de Nivellen. Fais attention à ce sorceleur. » Puis elle posa un baiser sur son front avant de disparaître. Sentant le danger, Gérald partit enquêter dans le village voisin. Il le découvrit enseveli sous le sang et la neige. Tous les habitants étaient morts, privés de leur sang. L'œuvre d'une Bruxa, un vampire qui attire ses victimes par sa beauté avant de les dévorer. Comprenant la vérité, Gérald fonça vers le manoir. Le feu était éteint. Il suivit un souffle rauque à travers les couloirs obscurs et ouvrit la porte de la chambre de Nivellen. Le spectacle lui glaça le sang. Verena était penchée sur lui, les crocs plantés dans son cou, le sang maculant ses lèvres. La malédiction d'amour venait enfin de révéler son véritable monstre.